A lu ai jahpawt manap rai u ga, jahpawt manap lu u ga, ginwang a online mungga hte n-gun atsam jawm la lu na matu, hkawhkang lu la majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai online mungga hta ngai hte rau n-gun jawm la na rai nga ai nu wa hpu myit su kanu kawa ni yawng hpe, Hkristu hta amyu hte mungdan gawgap ga ngu ai ga baw hpe gawgap sa wa na hta, lam amyu myu hku nna ahkyak nga ai. Dai hta na, dai hpawt ngai hte rau n-gun la na myit yu na lam gaw, akyu hpyi ai gaw ahkyak kaba re hpe myit sawn let n-gun jawm la mayu hku re. Chyum laika hpe hti na, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 kaji 18, ahkying ladaw shagu hte hta e akyu hpyi nna, hpyi nem ai amyu myu hte dai wenyi hta hpyi nga nna, a maja nga let chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara n-gun n yaw ai sha, tut tut akyu hpyi nga mu. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 hta Karai Kasang lajang da ai laknak hpyen hkring a daw chyen hku nna, kasa Pawlu gaw lam lahkawng hpe anhte hpe htawng madun da ai. Langai gaw akyu hpyi ai lam, akyu hpyi nna hpyi nem ai lam hte, lahkawng hku na gaw a maja let sadi maja nga na lam hpe anhte hpe shadum da ai hpe tsun mayu hku re. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 15 hta, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Anhte ni hpe myit masin kraw lawang mahkra hte myit nden shaja let, myit mada lam hpring tsup ai tsawra kamsham myit rawng ai hte, jahkring jahkring akyu hpyi na lam Madu Yesu shi nan katsi madun dan lai wa sai hku re. Marku daw kaba 1 kaji 35, jahpawt manap jau jau e, nhtoi garai n htoi yang, shi rawt pru nna, nam na machyi shim ai shara de sa wa nhtawm, dai yang e akyu hpyi nga ai. Madu Yesu gaw mungkan ga hta nga ra ai aten shi n law ai. Rai timung, shi lu ai aten, rau ai aten laman hta akyu hpyi ai lam hpe ahkyak maduk aten la na galaw lai wa sai hpe mu mada lu hku re. Mother Teresa tsun ai, "Akyu hpyi u, akyu hpyi u, akyu hpyi ai marang e lu la ai gaw, Madu Yesu hte grau ni htep wa shangun ai. Hkristu a tsawra myit a marang e ngwipyaw simsa wa na shangun nga ai. Anhte ni a akyu hpyi ai lam hpe akyu hpyi let sharin la lu nga ai lam ni law law lu nga ai. Madu Yesu shi nan ahkying aten ni hpe law law la na, aten la akyu hpyi ai lam ni hpe Mother Teresa tsun n-gun jaw da ai hpe mu lu hku re ai. Akyu hpyi let Hkristu hta amyu hte mungdan gawgap ga ngu ai lam hta anhte yawng gaw, akyu hpyi ai hta tsawra myit hte tengman ai akyu hpyi ga rai ra ai. Gara hku akyu hpyi na, Karai Kasang a myit ra sharawng ai hte maren anhte akyu hpyi ra ai. 1 Yawhan daw kaba 5 kaji 13 kaw na 15 hta, Karai Kasang a amying nsang hpe kamsham ai ni, nanhte gaw n htum n woi asak lu la manit dai, nanhte chye lu myit ga, ndai lam hte ngai nanhte hpe ka dat masade ai. Karai Kasang a myit ai hku hte maren, anhte lama ma hpyi ga yang gaw, shi anhte hpe madat mara na ga ai, nga nna, dai gaw shi a man e anhte a myit sharawng awng ai lam rai nga ai. Anhte a hpyi mahpyi hpe shi madat mara nga ai. Anhte chye ga yang gaw, shi kaw anhte hpyi nga ai lam hpe anhte lu la ga gaw ai, anhte chye nga ga ai, ngu nna anhte hpe n-gun jaw da ai. Dai hte maren anhte kadai kaw hpyi na, gara hku hpyi na, Madu Yesu kaw hpyi ra ai, Madu Yesu a mying ningsang hpe gang nna anhte hpyi ra ai, ngu nna Yawhan daw kaba 14 kaji 12 kaw na 14 hta mung anhte hpe shadum da nga ai. Nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Shing rai, Wa gaw kasha a marang e hpung shingkang lu la hkra, nye a mying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai madat ya na nngai, nga na Madu Yesu anhte hpe ga sadi jaw da hku re ai. Karai Kasang gaw lam shagu hpe dang di lu ai. Shi n dang di ai lam hpa mung n nga ai, ngu na Luka daw kaba 1, daw kaji 37 hta mung tsun da ai zawn, Karai Kasang hpang hte anhte ni hku na akyu hpyi sit shang ai lam ni hta, anhte a myit masin hta ra sharawng nga ai lam mahkra gaw, hpring tsup ai ahkaw ahkang mung lu la na re, ngu na Shakawn Kungdawn sara wa hku na shi nan hkam la lu ai hpe shi chyeju shakawn let, shi n-gun jaw da ai lam, 37 lang na Shakawn Kungdawn kaji 4 hta anhte mu lu na re ai. Dai re ai majaw, akyu hpyi ai ngu ai hta myit dum ra ai lam ni law law nga ai kaw na, nkau mi hpe tsun dan mayu ai. Marai langai hkrai anhte akyu hpyi ai ngu ai gaw, marai langai hkrai n re ai, marai lahkawng anhte shaga ai lam re ai, marai lahkawng ngu na hta Karai Kasang hte anhte shaga ai lam hpe anhte myit dum ga. Tinang hte tsun shaga nga ai wa hpe mung anhte kamsham ga. Tinang hkrai tsun ai n re ai majaw, tinang hte tsun ai wa a ga hpe mung madat la ai aten mung jaw ra hpe dum ra ai. Langai mi hku na gaw, hpang jahtum gat dat gap dat ai pachyu pala n rai ra ai. Tsun mayu ai gaw, tinang myit ra ai hku na galaw kumhpai nna, tinang galaw ai lam ni, tinang hkrai lu ai ngu na galaw dat ai magam bungli ni n awng dang ai hpang, n mai byin mat ai shaloi she, Karai Kasang hpe myit dum nna, Karai Kasang gaw dang di ai ngu na, dai shaloi she akyu hpyi nna ap ai magam bungli galaw ai gaw, hpang jahtum na gap dat ai pala hpe anhte jai lang ai lam rai nga ai. Dai hku n re ai sha, akyu hpyi ai gaw, tinang galaw ai magam bungli ni garai n hpang yang, anhte a mayak manghkang ni hpe hparan na aten, anhte hta byin hkrum hkra nga ai yak hkak ai lam mahkra hpe, tinang hku na n re shi ai sha, Karai Kasang hpe shawng nnan myit dum nna, Karai Kasang gaw dang di let anhte hpe karum na re ngu ai myit hpe kamsham ai hte, Karai Kasang hpe anhte myit masin karaw lawang kata kaw na anhte hpaw tsun dan ga, anhte yak ai lam mahkra hpe shi gaw hpyi ap let, anhte dum hpyi na nnan hpang ra ai hpe anhte dum ra nga ga ai. Akyu hpyi shaja na lam ni hta anhte ni hku na, akyu hpyi ai lam ni hta gara hku anhte lu la na re ai, lu jaw ai wa kaw anhte hpyi nga ai hpe anhte chye nga ai kun? Hkap la, anhte a akyu hpyi ai lam hpe hkap la ai wa re kun? Kamsham ai wa re kun? Ngu na anhte myit yu na lam ni hpe mung dum ga. Dai ni anhte hpyi ai wa gaw, aten shagu hta anhte hpe hpyi na hpe la nga ai. Anhte hpyi ai shaloi, teng sha jaw na re ai. Anhte hpyi ai hpe shi madat mara nna, anhte chye ga yang gaw, anhte hpyi ai lam ni hta kamsham ai myit hte anhte hku na, myit masin hkumhkrang mahkra hte myit maju jung na anhte myit lawm mang lawm rai na hpyi ga ai. Dai re ai majaw, dai ni na anhte aten hta nang ngai yawng hku na kyu n hpyi ai masha kadai mung n nga na re ai. Kyu n hpyi ai Hkristan ni kadai mung n nga na re ai. Anhte yawng kyu hpyi ai ni rai ga ai. Dai ni nga nga ai mungdan mare buga hta anhte a shawng lam, ma ni a shawng lam, ramma ni a shawng lam, anhte a asak hkrung lam ni hta ningsin chyip rai nga ai. Ndai ningsin htawng kaw na lawt lu na matu mung anhte shakut shaja nga ga ai. Ndai shakut shaja ai hta anhte kamsham ai Karai Kasang hpang de anhte hku na akyu hpyi sit shang na, a maja let nga nga let anhte hku na akyu hpyi ai gaw ahkyak kaba re ngu hpe myit dum nna, lam shagu hpe n-gun jaw mayu ai lam anhte law law nga ai kaw na, amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta akyu hpyi ai lam mung ahkyak kaba langai re ai, ngu na dai hpawt manam n-gun jaw mayu hku re ai. Anhte ni yawng mung kamsham ai hpunau ni re ai, akyu hpyi ai ni hkrai rai nga ai. Akyu hpyi ai lam ni hta anhte Karai Kasang myit ra sharawng ai hku na, Madu Yesu a mying ningsang hpe gang nna, myit hkrum mang rum, myit lawm mang lawm ai hte akyu hpyi ai lam hta n-gun n yaw ai sha, n-gun da ting myit n-den shaja let, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap na matu, nang ngai yawng langai hkrai hku na akyu hpyi ai lam hta, magam bungli ni hta shang lawm ga, akyu hpyi ai marang e anhte Karai Kasang anhte hpe jaw ya na shaman chyeju ni hpe nang ngai langai hkrai hku na hkam la lu na matu shagu shaja sa wa ga, ngu na ndai lam hte ni hte n-gun jaw ai re law, chyeju kaba sai.